Yellow team. 1, 2, 3. And your timer starts now. Yung gitna lang muna, huwag mo nang galawin yung taas ba? Sige, yun na, yung taas pa. Wait lang. Hindi, yung taas lang. Yung taas ah. Yung taas, yung galawin yung taas. Sa baba, kontra sa baba. Bilis. Taas, sige, layo naman eh. Wait lang. Sige. Wait lang. Sige, ano niya? Ibaba. Ikot. Wait lang, ikot muna. Ikot. Sige. Ikot pa. Diretso, pantay nyo. Pantay nyo. Pantay. Ikot pa. Sige. Pantay nyo. Sige. Bakit na dyan? Hindi, sige. Dito lang. Dandan. Oh, yan. Bate. Yung ibabaw ah. Wait lang. O, yung ibabaw. Sige, ikot. Yung ibabaw. Ikot. Pababa. Ikot ang baba. Tanda na. Sabay. Ikot pa para ano, di sabay. Sabay ka sa akin. Ikot nyo pa. Yung baba lang. Patay nyo. Yan, diretso. One, two, three. Sige, diretso konti. Bilis tayo konti. Mababa. Ikot na. Wait lang. Up. Sige, bilis konti. Wait lang, itutuwid ko. Wait lang. Sandali lang daw. Sandali. Huwag kayo gagalaw. Wait lang. Ako muna. Okay? Okay. Ako muna gagalaw. Sundan nyo na lang. Hindi nakikita naman natin. Ikot. Ano ka? Taas, finish line na. Yes. Muntik na sa akin. Ay. Uy. Stop muna. Konti.